Jesu Christa minin kangailut nau chibai kahin peuve. Ijah nom penpen u. Inga jing u. Pathen in achate ngailutna eivil nau, eihoupi nau. Nanam u katundoh kahsen, nadalha pouvinge. Ti chu Pathen kitepna ahin. Chuti lhon chun kitepna thonlou Pathen in eiumpi jing uvin, eivil jing uvin. January 27, 2026, jan hi Tuesday. Nilhah pung 6 vel a chu ahin. Hatchungnung Pathen in eihin sol vantil Gabriel kahi. Nanam sung uva huisatna le nanam gentheina u Hatchungnung Pathen in nahetpeh u. Angailut achate avil nau, keiman kavil nau tangponte. Ajeh chu kangailut nau abeilou ding, atonsotna kangailut nahiuve. Hiche hettohsah dinga ahin sol keima Gabriel vantil kahibouve. Ngailut achate vil dingin ni li tengle nidan thum, pung 3, nilhah lang pung 3, 3 PM le Chung Pathen in achate vil dinga, kamchenga vil dinga, hiche nikho hettohsah dinga eihin sol kahibouve. Keima che tange. Chuchu itih nikho hung hidem tile, tunia pat a isim le 31. Saturday. Saturday, date 31 January 2026, 3 PM le Pathen in angailut achate, lhagaova, a-o a eihoupi diu, eihung vil diu ahi ti chu hetsahna imu toh lhonin, Pa Pathen thangvahna sangpen ipeuvin. Taona toh thoh in hung kigo cheh u hitin. Atamjo ikipa diu katahsan in, Pathen in ilungjin ikhoisat ihahsat nau kahetpeh nauve ati hi kipa umpen tah ahi. Adang dang in ihetpeh sang uva Hatchungnung Pathen in ijakai eihetpeh u hi eiho dinga kipa umtah le lungmon umpen chu ahin, hitia lhon chun nam pumpi ana kigong u hitin, kipah tah a hiche Pathen in ipi eiseipeh diu ham ti hi kigotna nanei cheh dingin kahin tem sonson in. Chule tahsan theilouva, hethem theilouva, boisa a hiche adihlou ahi tia, pom jing hon jong hiche nikho tengle hin ipi bol uva pha ham ti hi, suhthip a pha ham, nomang a pha ham ti hi ina kigot thei u ahi ti jong hi kahin hetsah kit in hintin. Akhuti louva le tangponte, kahung vil jing ding nahiuve ati bang ahi ma hung jing ahi jeh chun, hiche hi tahsan a ajui chate ho vang chun kipana pen, amantam pen, ingahlel pen u hikit ahin. Hichun hiche hetsahna thuphon kahin nei hintin, avelin Pathen kathangvah in, Pathen in nangho jouse phatthei naboh tauhen, kakipah e.